Bueno, amigos, les vamos a grabar lo que es el sonido del mar. Mire, escuchen. Aquí rompen las olas y se escucha bastante fuerte. Oigan cómo se ve. Cómo se ve y cómo se oye. Pero verdad que revuelve mucho el agua con la tierra. Con la tierra. Es lo que estaba yo viendo. Revuelve mucho. Y ahí esos son un montón de peces, ¿no? No sé si los alcancen a ver, pero son pececitos. Todos estos chiquititos, no sé si se alcance a ver ahí con la cámara. Son peces. Sí, son pececitos. Son peces, ¿no? Pues escuchen lo que es el mar.